Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, hapara labarik sira ho idade minoria sira-nia atividade negósiu iha dalan ninin. Idade 14 mai kraik ne'ebé fa'an sasán hodi ajuda ekonomia uma laran, tanba labarik iha direitu atu eskola. Tersa-feira, loron 6 fulan Dezembru, tinan 2022, Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, liuhusi Komandu Jerál da PNTL, Departamentu Investigasaun Kriminál, Unidade da Pesoa Vulneravel, halo identifikasaun no hapara labarik sira ne'ebé ho idade 14 mai kraik husi fa'an sasán iha dalan ninin. Komandante VPU Ricardo da Costa ba jornalista sira hateten, Polísia Nasionál Timor-Leste sente preokupa ho labarik sira-nia seguransa. Tanba fa'an sasán iha estrada ninin risku ba dezastre tráfiku no ba krime. Labarik minoridade ne'ebé maka ho idade 14 mai kraik ne'e, lei bandu para atu halo servisu, kualkér servisu saida de'it. Iha hanoin katak atu ajuda ekonomia família uma laran nian, maibé ita labele utiliza ki'ikoan sira ba tosa. Sira iha direitu para atu hetan saúde ne'ebé mak iha, iha direitu ba eskola. Ida-ne'e maka ita hanoin. Labarik sira iha direitu atu hetan protesaun seguransa, saúde di'ak, no hetan asesu ba edukasaun. Instituisaun PNTL, liuhusi VPU, Tránzitu, no Polísia Komunitária, halo asaun ida-ne'e relasiona mós ho komemorasaun Loron Direitu Umanu, ne'ebé monu iha loron 10 fulan Dezembru, tinan 2022. Aleinde ne'e mós husi parte seguransa ba selebrasaun loron Natál no tinan foun iha tinan 2023. Iha ambiente ne'e labarik sira presiza moris seguru, no nakonu ho domin no dame. Sin, ida-ne'e ita la haree maibé ita proteje liuliu labarik minoridade ne'ebé maka ho idade 14 mai kraik ne'e, lei bandu para atu halo servisu, kualkér servisu saida de'it. Iha hanoin katak atu ajuda ekonomia família uma laran nian, maibé ita labele utiliza. Polísia Nasionál Timor-Leste mós husu instituisaun estatál sira atu kolabora hamutuk. Durante operasaun, polísia asegura tiha labarik na'in-lima no entrega ba família ida-idak. Reportajen Celeste de Jesus, Melania Conceição, Televizaun Timor Post.